Гостиницага чурттап тургаштың, чүдүрүп-чадырып, оларны бажым бичии ындыг карара берген, куурара берген, ынчап турган дээрге ол черле ол кондиционер турган болгаштың ындыг хевирлиг чүве чорду. Чүге дизе ол кондиционер даштыгдан агаарын алгаштың кезир киир үнүп турар, ам үнүп турар үезинде чылыдып турар ындыг хевирлиг чорду. Ам болза че, ам-даа мен ам уже февраль 6-да келген болзумза, бөгүн уже каш ийик, 26 бе чеже 27 бе? 26 бо-ла. Ам че, ол бичии турумчуй бердим ийин-не. Бичии турумчуй бердим, эмчи-амчы домчуттуң ол хамык чүвелерже барып, ол ажылдап,